Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post. Fali ho ha'u Lita Isabelita iha programa Bainaka Espesiál. Iha edisaun ohin marka ona prezensa ita-nia bainaka ida ne'ebé sei lori ita atu hatene liután sira-ninia programa ou sira-nia servisu atendimentu ba iha problema violénsia bazeia ba jéneru, i liuliu violénsia doméstika. Tanba ita-boot sira akompaña no hatene, problema violénsia doméstika kontinua akontese i mosu barak liután iha ita-nia rai-laran, i hanesan foin lalais, iha kazu ida ne'ebé virál loos iha sosiál media, iha Facebook, iha ne'ebé la'en nu'udar parseiru baku ninia amór ka ninia ferik-oan iha fatin públiku. I hanesan ita-boot mós, sira mós hatene katak violénsia doméstika ne'e mós hola parte ona iha krime públiku ninian. Tanba ida-ne'e, ita sei dada lia ho ita-nia bainaka, koordenadora advokasia husi Fokupers, Señora Natalia de Jesus Cesaltino. Benvindu i bondia. Obrigada, bondia. Mana, hanesan ita akompaña katak problema violénsia doméstika kontinua buras mosu barak iha ita-nia leet, iha sosiedade nia leet. I maibé molok ita atu ko'alia kona-ba asuntu ida-ne'e, ha'u hakarak husu de'it. Tanba ita mós hatene katak ita-nia komunidade, ita-nia públiku barak mak seidauk iha koñesimentu loloos kona-ba saida maka violénsia doméstika i saida maka violénsia bazeia ba jéneru. Karik bele esplika uitoan saida maka violénsia doméstika, violénsia bazeia ba jéneru, faz favór. Ita hotu-hotu hatene katak violénsia, kuandu ita temi ona violénsia, ne'e aktus ida ne'ebé mak la di'ak, ne'e ofende no hatún ema nia dignidade. Ne'e, ita iha kategoria ba violénsia, iha violénsia públika no iha violénsia doméstika. Violénsia públiku ne'ebé maka akontese, iha, jeralmente ita rona iha públiku sira violénsia entre joven sira ne'ebé maka halo ida-ne'e, ita konsidera katak ida-ne'e violénsia públiku. Maibé violénsia doméstika atau violénsia bazeia ba jéneru, ne'e ita konsidera katak ne'e violénsia ida ne'ebé maka halo husi ema mane ida, diferensa de seksu, husi mane ida ba feto ida. Ho ninia hahalok sira ne'ebé mak hakanek, hatodan ba feto, ka bele mós feto ida halo ba mane, no mós mane ida halo ba feto. Ida-ne'e mak ita konsidera violénsia bazeia ba jéneru. Agora, violénsia doméstika ne'e ita konsidera katak ne'e violénsia ne'ebé mak akontese em unidade da família. Ne'ebé mak iha família ida ninia laran husi aman bele halo ba oan, ou lae oan bele halo ba aman, em relasaun família, em relasaun sanguínea iha família nia laran, sin. Agora, ita ko'alia kona-ba violénsia doméstika, entaun ita mós presiza hatene be tipu violénsia. Tipu violénsia saida maka be durante ne'e sempre mosu? Sin, iha lei kontra violénsia doméstika, ko'alia de'it tipu violénsia haat. Maka violénsia doméstika em si, maka violénsia fíziku, violénsia seksuál, violénsia ekonomia, no mós violénsia psikolójika. Agora, violénsia doméstika em si, ne'e, ita haree katak iha fíziku, maus tratus, hakanek ema, taa ema nia liman, taa ema nia isin, ida-ne'e mak ita konsidera hanesan violénsia fíziku. Agora, violénsia seksuál ne'e iha kategoria lubuk ida. Ne'e maka mai husi abuzu seksuál, iha asédiu seksuál, iha mós insestu. Insestu mós ita konsidera iha ne'ebá. Insestu ne'e relasaun sanguínea, husi relasaun raan, eh? Relasaun raan, sin, relasaun raan. Agora, violasaun psikolójiku ne'e maka ita haree katak ita trata ema, ita tolo, liafuan, liafuan ne'ebé maka la loos. Ou kuandu ita nervus ba buat ida, ita gosta tuda sasán iha uma laran, harahun sasán iha uma laran, ne'e afeta psikolojikamente ba ita-nia feto maluk sira, ka ou diferensa entre feto ou mane ne'ebé mak kuandu halo violénsia psikolójika. Depois, violénsia ekonómika ne'e mak ita hatene katak ne'e violénsia ida ne'ebé maka la iha osan. Por ezemplu, la'en simu ninia saláriu, às vezes la fó osan ne'ebé mak kompletu ba feen, ou sei la bandu nia feen ba servisu, i mós dala ruma ita haree katak ohin loron ekonomia ne'ebé maka ita haree katak moris ekonomia família sira ne'ebé maka saida tebes, nivel ida be vulneravel ne'e. Entaun, dala ruma ezijénsias ne'ebé família sira, preokupasoens buat barak iha família, la iha osan, entaun ida-ne'e maka ita bolu hanesan violénsia ekonómika, sin. Hanesan mós be sira la'en abandona ninia família, sin, la'en abandona. Sustenta. Sin, jeralmente ida-ne'e. Às vezes, iha kazu barak ne'ebé mak akontese, Fokupers atende, iha kazu barak ne'ebé mak iha, jeralmente mai husi violénsia ekonomia. La'en abandona feen, depois feen oinsá mak atu bele sustenta ho oan ida lubuk ida-ne'e. Entaun, kuandu abandona ona, automatikamente mós nia husik ona nia responsabilidade atu fó saida mak nia oan sira presiza, saida mak nia feen presiza, iha uma laran, nia feen presiza, atu sustenta nia oan sira iha futuru. Agora, ita ko'alia kona-ba violénsia doméstika, konforme husi Fokupers ninia be atendimentu no halo be monitorizasaun ba iha be problema violénsia doméstika ne'ebé mosu iha públiku, kauza prinsipál mosu husi violénsia doméstika ne'e, iha família ida-ne'e, ne'e tanba saida? Ya. Kauza prinsipál violénsia doméstika, ita haree tanba violénsia doméstika agora ne'e buras, buras tebetebes, aas tebetebes iha Timor. Ita hanoin katak ita iha instrumentus legais sira, ita iha buat barak, ita mós konsagra ona leis internasionais sira, ita haree katak ida-ne'e mós, ita ku violénsia kontinua aas i buras nafatin. Nia fatór maka ne'e, primeiru maka ne'e, ita haree, ekonomia. Parte ida mós ekonomia, parte ida maka la iha komunikasaun iha família ne'ebé saudavel. Seluk mak fatór inisiál ne'e maka podér. Podér mane ne'e mak dominante. Dominante. Às vezes, ita-nia kultura rasik mós fó priviléjiu ba mane sira atu sai nu'udar ema ne'ebé maka bele foti desizaun, bele halo tuir nia hakarak. Ida-ne'e mak sai fatór husi violénsia doméstika. Agora, ita ko'alia kona-ba be mane sei dominante, liuliu be parte kultura ninian, tanba ha'u mós hatene katak durante ne'e husi organizasaun feto sira mós luta mós, oinsá maka bele be, bainhira kuandu kultura ida-ne'e bele la fó vantajen ba iha feto maluk sira, oinsá maka bele halo redusaun. Agora, ita-boot sira-nia servisu durante ne'e kona-ba asuntu ida-ne'e ne'e oinsá? Iha ka lae asaun balun ne'ebé husi parte be Fokupers halo tiha ona, i karik mós halo sosializasaun ba iha ita-nia komunidade, ita-nia be, liuliu ba grupu alvu sira ne'ebé durante ne'e sei pratika katak feto ne'e sempre iha be lugar daruak ninian. Sin. Sin, sosializasaun Fokupers halo. Sosializasaun, ita halo sensibilizasaun ba violénsia, ba igualdade de jéneru, ba violénsia bazeia ba jéneru. Ita sempre halo ida-ne'e ba iha komunidade. Liuliu mós ita halo mós ba iha, ba kazál, família ne'ebé mak ita tenke envolve feen-la'en iha prosesu de diskusaun, de sosializasaun sira-ne'e ita halo. Atu nune'e família sira-ne'e mak sai autór ba prevensaun. Komunidade ne'e rasik mak sai autór ba prevensaun da violénsia. Dala ruma ita to'o iha baze, ita-nia komunidade barak maka seidauk hatene didi'ak, seidauk koñese, komprende didi'ak kona-ba saida mak igualdade de jéneru, saida mak ba violénsia bazeia. Entaun, ita presiza nafatin habelar informasaun. Saida mak Fokupers halo, sosializa, fahe informasaun, diskusaun ho sira. Depois, ita mós halo meius liuhusi televizaun, média, ita fahe mós brochure sira-ne'e atu fó nafatin, hasa'e nafatin konsiénsia komunidade katak buat ida violénsia ne'e, buat aktus ida ne'ebé mak la di'ak. Ita hotu-hotu tenke hapara, ita hotu-hotu tenke sai autór ba prevensaun katak violénsia ida-ne'e labele akontese. Tanba ita Timor-Leste ne'e moris iha siklu ida de violénsia, loos ka lae? Husi dezde uluk mai to'o agora. Iha tempu Dezde tempu ba rezisténsia kedan, ne'e? Dezde tempu malae ukun ita tama iha Timor, depois mai to'o iha okupasaun Indonézia. Ita prosesu iha 75, Indonézia, mai to'o iha ne'e, krize 2000. Ita moris iha siklu de violénsia. Entaun, buat sira hanesan ne'e mós nafatin sai iha ita ema ninia ema individuál nian katak ho violénsia ne'e mak ita sei bele rezolve problema. Ida-ne'e kan la loos. Ida-ne'e la loos. Ita tenke sai autór ba prevensaun. Se ita moris beibeik iha violénsia, oinsá mak ita atu la, ita bele moris iha pás, iha trankuilidade. Família sira tenke hadomi. Se ha'u konstrui família ida, ha'u tenke hadomi família ida-ne'e, oinsá ha'u bele komunika, ha'u bele halo komunikasaun, buat ne'ebé mak iha ha'u-nia an nu'udar podér atu bele dominante ida-ne'e, ita koko took atu hatene komprensaun iha família para atu bele redús violénsia ne'ebé atu hasoru feto sira. Sin. Agora, be forma violénsia doméstika hirak ne'ebé durante ne'e sempre akontese ne'e, ne'e maka hanesan forma violénsia. Ita haree forma violénsia sira maka hanesan, violénsia ne'e, iha violénsia doméstika, iha violénsia psikolójika, iha violénsia ekonomia, no mós iha violénsia doméstika em si. Doméstika em si ne'e maka, iha fíziku, iha torturas, baku, depois isin-kanek, isin-kanek, taa ema nia isin. Ida-ne'e realidade katak ida-ne'e akontese, no Fokupers atende kazu sira hanesan ne'e. Oke. Kona-ba atendimentu ba iha be Fokupers ninian, ba ita-nia maluk sira, liuliu feto sira ne'ebé sempre sai vítima husi be violénsia bazeia ba jéneru ninian. Maibé ha'u hakarak be saida de'it tanba foin lalais mós virál loos be vídeo ida ne'ebé espalla iha be sosiál media, liuliu Facebook ninian. Iha ne'ebé la'en baku nia feen iha be espasu públiku. Agora, oinsá husi parte Fokupers nia haree no asaun konkreta saida mak husi parte Fokupers foti lia ho be asaun krime ida-ne'e? Kazu Taibesi ne'e ita haree katak virál loos iha média. Agora, ita hatene katak violénsia doméstika ne'e krime públiku. Ne'ebé mak konsta tiha ona hatete katak ne'e krime públiku. Sé-sé maka haree asaun ida-ne'e tenke halo keixa. Tenke, como se diz, tenke hapara kedas violénsia. No lori kedas, se bele, atu lori kedas kazu ida-ne'e ba polísia, labele, ita labele haree de'it hanesan drama ida ke ita tenke haree. Ne'e lae, ne'e sala. Ne'e sala, ne'e ema sira ne'ebé mak haree ne'e mós loloos ne'e, se sira haree, sira mós sai autór da violénsia. Tanba sira mós hakarak no konsente katak violénsia ne'e akontese. Karik sira hakarak dehan mane ne'e tenke baku feto, ne'e sala. Loloos ne'e sira tenke halo asaun kedas, hodi haree, hatete kedas ba polísia katak asaun ida-ne'e, ne'e la di'ak, ne'e krime. Tanba iha lei hatete katak, se krime públiku ne'e quer dizer que ema hotu-hotu iha ne'ebá haree, sira tenke halo keixa. Agora, Fokupers kontinua fó asisténsia ba ita-nia feto maluk ida-ne'e, prosesu sei la'o hela, ita hein katak ida-ne'e sei bele lori autór da violénsia ne'e ba iha tuir lei ne'ebé haruka, nia tenke kumpre saida mak nia halo. Violénsia ne'ebé mak nia halo. Ita mós agradese ba Prezidente da Repúblika, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, katak nia saida loos ho asaun ida-ne'e, katak ida-ne'e labele akontese iha públiku. Nia mós bele toma atensaun, toma kedas atensaun, katak ne'e violénsia ne'ebé maka tenke labele tolera. Labele tolera, sim, é isso mesmo. Iya, ita ko'alia kona-ba be saida ema sira ne'ebé, tanba iha vídeo ne'e mós hatudu katak bainhira be problema ida-ne'e akontese, la'en baku nia feen, ida-ne'e ema barak mak be hale'u, ema barak mak asiste. Agora ko'alia kona-ba be ema barak ne'ebé haree asiste, maibé ikus mai sira nonook de'it. Ida-ne'e tanba saida? Será que hanesan ohin dehan katak ita-nia públiku seidauk iha be koñesimentu ida kona-ba katak, oh, hahalok ida-ne'e ne'e kategoria violénsia doméstika, no violénsia doméstika ne'e hanesan krime públiku ida. Entaun, hakarak ka lakohi ita tenke informa ba autoridade kompetente. Ka ida-ne'e oinsá? Sin, ita-nia komunidade barak mak seidauk hatene. Seidauk hatene kona-ba prosesu ida-ne'e. Se ha'u bá keixa, karik ha'u ta'uk, tanba ha'u bele sai testemuña. Ida-ne'e problema ida. Maibé lei garante, se ó bá keixa, se ita bá keixa, ita mós garante lei nia okos katak protesaun ba sasin sira. Protesaun ba sasin sira. Iha lei ba protesaun ba sasin sira. Ne'ebé labele haree, labele sente ta'uk katak ha'u bá keixa, ha'u mós sai hotu hanesan, orsida ema bele haree ha'u, ema ida-ne'e mós hatutan tan, hatutan tan, tanba ita Timor ne'e hatene ona katak bainhira kuandu ida-ne'e, oh, hatutan, hatutan malu, ida-ne'e, karik ida-ne'e maka ita presiza atu hadi'a. Ba oin katak sempre ema haree ba violénsia ne'e, presiza atu bá keixa. Labele sente ta'uk katak ha'u mós, ha'u bá keixa, lae. Ita tenke hatene katak violénsia doméstika ne'e krime públiku. Públiku. I ema hotu-hotu ne'ebé mak haree, asiste, tenke sai, tenke kesar. Tanba se ita haree de'it, oinsá mak ita atu salva feto ne'e. Se karik mate, se karik mate iha sira-nia oin. Saida mak akontese? Imi sei hatete, ai koitadu, ai koitadu, sama, ida-ne'e kan la bele. Loos. Agora, baku nia iha públiku, nia sentimentu ne'e oinsá? Nia moe. Pois nia ema feto ida ne'ebé maka halo nia bisnis, loke, negósiu. Buka negósiu, buka nia moris iha laran. Agora se halo asaun ida-ne'e, psikolojikamente mós nia afeta, la'ós ba isin de'it, ba fíziku de'it, mas psikolojikamente mós nia sente katak tanba sá moe, ema sira haree de'it, trauma. Trauma, buat sira hanesan ne'e kan iha, ne'e akontese. Depois ita mós akompaña vídeo ne'e, nia konsege dada be maun ida nia faru, maibé la preokupa ida-ne'e. La preokupa. Ema hotu-hotu haree. Ne'e mak ita husu ba komunidade, para atu komunidade tenke foti asaun kedas kuandu bainhira akontese violénsia ida-ne'e públiku, atau akontese la'ós iha públiku de'it, iha uma laran. Iha uma laran. Kuandu ita haree ho matan, ho matan, ita tenke kesar kedas. Informa kedas. Informa kedas. Atu nune'e, ita la'ós informa ba João ne'e, mas ita informa ba hahalok ne'ebé mak nia halo. Atu nia evita, atu nia labele halo, labele influensia fila fali komunidade, labele influensia fila ba família, atu família sira-ne'e mós aban-bainrua sai autór ba violénsia, tanba violénsia ne'e hanesan buat ida korrente la kotu. Sin. Agora, ko'alia kona-ba be testemuña sira ka sasin sira, ema hirak ne'ebé akompaña be prátika violénsia doméstika, maibé sira husik de'it, liuliu iha be hanesan iha merkadu sira. Iha ka lae husi Fokupers nian, iha programa ida atu halo sensibilizasaun, atu halo sosializasaun ba iha be merkadu sira-ne'e, fatin-fatin hirak ne'ebé kategoria risku bele hamosu mós violénsia. Sin. Ami hanoin katak ida-ne'e presiza tebes. Maibé sosializasaun atau sensibilizasaun ne'e, ami bainhira halo, ami envolve komunidade ne'e, autoridades lokais sira. Tanba autoridades lokais sira ne'e maka sai autór ba prevensaun. Entaun, ami envolve xefe suku sira, to'o nia estrutura tomak, ami halo sosializasaun, ami halo treinamentu, iha ne'e ami kobre, iha munisípiu Dili, ami kuaze kobre iha suku lima. Oh, suku lima. Inklui mós suku Taibesi. Agora, ba komunidade em geral, iha merkadu laran, ida-ne'e mak ami sei iha planu para atu bele nafatin haluan tan ami-nia servisu, ami-nia knaar ida-ne'e, ba iha merkadu, ba iha fatin sira ne'ebé maka risku de violénsia, atu nune'e sira mós iha ona konsiénsia, sira iha mós koñesimentu kona-ba violénsia ne'e rasik. Agora, ko'alia kona-ba vítima, inan-feton ida ne'ebé sai vítima husi be violénsia ida-ne'e. Husi parte Fokupers karik be fó ona atendimentu ba iha be maluk feto ne'ebé sai vítima ne'e ka oinsá? Sin, ami akompaña nia prosesu, ami akompaña, ami halo atendimentu, mas agora desizaun ne'e depende ba vítima rasik. Ok. Sin, ami sin, Fokupers fó hela nia akompañamentu hela ba vítima ne'e, sin. Nafatin fó Sin, ami nafatin fó akompañamentu. Karik be vítima rasik mai ona be, ita-boot simu informasaun husi vítima ka oinsá, oinsá mak nia bele be ba iha uma mahon ka oinsá. Ita-boot sira iha ona kontaktu ruma ho vítima ne'e ka lae? Agora daudaun, ami só akompaña prosesu. Oh. Tanba kolega sira husi parte ne'ebé maka akompaña, sin, akompaña hela. Iha tama ona iha prosesu. Nia la tama iha uma mahon, porque nia sente katak se nia tama iha uma mahon, oinsá ho nia negósiu. Nia mós presiza halo negósiu, buka nia moris para atu bele sustenta nia família. Mas ita-boot sira be ami nafatin akompaña, atu akompaña nia, para nia bele sai husi situasaun ne'ebé mak nia hasoru difisil. Nia prosesu trauma, nia karik nia situasaun ida ne'ebé mak difisil ba nia, presiza akompañamentu husi ita hotu. Sin. Tan parte. Sin, ko'alia kona-ba be akompaña ba iha be vítima sira, oinsá mak sira labele be kontinua trauma, kontinua ta'uk ka moe, tanba ne'e kan diretamente be afeta ba nia iha be psikolojikamente, loos ka lae? Sin. Entaun, iha ka lae husi parte Fokupers ne'e halo koneksaun ida, halo ligasaun ida ho parte be psikologis ninian, oinsá maka bele fó terapia ida para vítima ida-ne'e, nia nafatin be korajen, nafatin fiar an, hodi hamriik. Ya. luta hasoru be violénsia ne'ebé nia rasik enfrenta. Sin. Iya. FOKUPERS iha divizaun haat, divizaun haat iha organizasaun rasik, ida mak advokasia, ida seluk maka empoderamentu feto, ida seluk mak krexe, enxe i administrasaun. Krexe, ya, ya. Agora, ba iha prosesu akompaña vítima, iha sira-nia ta'uk, sira-nia trauma, iha ba liu iha parte ida empoderamentu vítima. Empoderamentu. Ami iha ne'ebá iha ema ne'ebé, kolega ne'ebé mak espesialista ba iha faze de counseling, atu apoia sira, atu sai husi sira-nia situasaun ne'e. I ita-nia, iha ne'e, ita akompaña sira, ita rona sira. Prosesu tomak, ita halo akompañamentu counseling, ita envolve sira iha counseling individuál. Quer dizer, counseling individuál, ita rona sira. Sira-nia sofrimentus tomak, sira-nia trauma, sira-nia stress, ita rona. Ita rona, mas ita la fó solusaun. Loos. Tanba ida-ne'e, nia tenke hasai buat hotu-hotu ne'ebé nia sente iha nia laran. Husi nia an rasik, husi nia an rasik. Nia sai, hasai hotu para nia sente livre. Loos. Ha'u tenke sai husi situasaun ida-ne'e. Husi ida-ne'e, kolega, ema ne'ebé mak akompaña nia, hatene muito bem nia. Depois ida-ne'e, se kolega ne'e akompaña ne'e konfidensiál entre ha'u ho vítima. Labele ema seluk hatene. Nein ke ami iha laran mós, ami sei la hatene. Tanba ida-ne'e, ninia konfidensialidade ne'ebé mak nia presiza atu ema ida rona para ema ne'e bele fó solusaun. Bele fó, ita la fó solusaun, deskulpa, ita la fó solusaun. Rona de'it, entaun? Ita rona de'it. Rona de'it, no fó dalan. Nia foti ida ne'ebé mak di'ak ba nia. Ita fó dalan, hanesan ne'e, por ezemplu, se ó la'o hanesan ne'e, nia dalan ne'e hanesan ne'e. Se ó la'o iha ne'e, nia dalan hanesan ne'e. Iha partes negativas, no iha partes pozitivas. Ne'ebé mak ita sempre fó ba vítima. Atu vítima rasik sente katak, oh, loos, se ha'u foti ida-ne'e, nia dalan sei hanesan ne'e, se ha'u foti ida-ne'e, nia dalan aat sei hanesan ne'e. Entaun, solusaun tenke mai husi nia rasik, labele mai husi ami. Loos duni. Ya. Tanba, sin, maibé pratikamente ita-boot sira be hasoru malu ona ho vítima ka oinsá? Pratikamente agora daudaun ami seidauk hasoru ho nia, mas ami iha hanoin ida tenke bá hasoru ho nia para atu haree ninia kondisaun. Mas hatene nia paradeiru agora iha ne'ebé? To'o agora ami seidauk hatene paradeiru. Ita-boot sira la halo ligasaun ka kontaktu ho be parte VPU, polísia ninian? Iha kontaktu ho VPU ho PCIC, sira PCIC hatete katak tempu badak sira sei lori vítima ne'e bá hela iha Uma Mahon. Uma Mahon. Sin. Uma Mahon, klaru ke bá iha Fokupers. Sin. Tanba Uma Mahon iha rua ka lae, iha Dili. Sin, ohin ha'u haluha hatete tiha, deskulpa. Ya. Katak Fokupers Uma Mahon haat. Sin, Uma Mahon haat. Rua konsentra iha Dili, ida iha Maliana, ne'ebé ami naran Uma Mahon Maria Tapo. Maria Tapo. Ne'e governu nia uma, maibé fó konfiansa tomak ba Fokupers, Fokupers atu jere. Sin. I seluk mak Uma Mahon tranzitóriu, ne'e só tranzitóriu de'it, ne'e iha Suai. Tranzit de'it. Vítima mai, depois refere, se karik nia presiza atu hela longu tempu iha Uma Mahon, Uma Mahon, entaun iha Uma Mahon rua ne'ebé maka deside atu bá Uma Mahon Maliana ou Uma Mahon Dili. Dili. Sin. Ya. Agora, iha Dili, ami iha Uma Mahon rua. Uma Mahon ida ba adultus, Uma Mahon ida ba menór. Tanba saida mak ami halo separasaun, tanba labarik sira husi idade 16 anos mai kraik, sira mós hetan violénsia barak. Sin. Entaun, ida-ne'e, ida adultus ne'e, violénsia ne'ebé mak doméstika. Entaun, ladún saida didi'ak, ladún di'ak ita tau hamutuk, tau hamutuk. Sira hamutuk. Ne'e para be iha atendimentu mós tenke be. Atendimentu mós ketak-ketak. Loos. Pois kazu mós diferente. Loos, ya, loos. Ida-ne'e, sin. Agora, ita ko'alia kona-ba be se Uma Mahon ninian husi parte Fokupers ninian. Durante ne'e ne'e, ita-boot sira-nia atendimentu ba iha be feto maluk sira ne'ebé sai vítima husi violénsia bazeia ba jéneru ninian ne'e. Ne'ebé agora daudaun iha ona Uma Mahon Fokupers ne'e ne'e, vítima na'in hira? Sin, 2023 de'it, ami simu ona 223 kazus. Uau, 223 kazus. 23 kazus. 223 kazus. Maibé em total, em total, hamutuk 563. 563. Ne'e iha tinan kotuk nian? Não, ne'e tinan ida-ne'e de'it. Oh, tinan, sin. Tinan ida-ne'e mak 500 ne'e? 563, quer dizer que 223 kazus ne'e, ne'e vítima rasik, vítima ne'e, kazu ne'ebé maka reál, ne'ebé maka ita simu. Agora, o restante ne'e, 140 kazus ne'e, ba sira família ne'ebé maka mai ho vítima. Por ezemplu, vítima mai ho nia oan, mai ho ninia família ne'ebé maka Oan ne'ebé sei bebé, sei bebé. Balu mós mai ho 10 anos. 10, 11. Tanba situasaun ne'ebé maka nia inan hetan, entaun afeta mós automatikamente ba oan sira. Nia tenke abandona uma, nia tenke sai husi uma ne'e tanba situasaun trauma, nia la'en kalan hein to'o nia prosesu ne'e atu la'o iha polísia, la'o iha Ministériu Públiku. Entaun, vítima tenke sai. Loloos ne'e vítima labele sai husi uma, loloos ne'e labele. Maibé tanba situasaun la permite ba seguransa ne'e atu hela iha uma ne'e, entaun nia tenke sai. Nia sai, nia mai uma mahon, nia la'ós mai mesak, nia tenke lori nia oan sira ne'ebé husi idade kraik, de labarik sira menor idade, menor idade, ne'e presiza ne'e nafatin protesaun husi inan nian, loos. Kuandu mai ona, yang jelas inan mós mai, família ne'ebé maka tuir, mai hotu. Ida-ne'e Fokupers nafatin atende sira iha uma mahon. Agora, kona-ba be sira inan sira ne'ebé mai ho be ninia família ka ninia oan sira ne'ebé sei presiza atensaun husi nia inan ninian. Ne'e maioria ho kazu saida? No be vítima na'in hira mak mai ho ninia oan sei ho menor idade? Kazu ne'e, maioria ne'e mak kazu ne'e, kazu violénsia doméstika. Violénsia doméstika, doméstika em si, abuzu seksuál? Abuzu seksuál, violasaun seksuál. Violasaun. Abuzu seksuál, ba liu menor idade, ka violasaun seksuál, ho abandona. Abandona sira. Ida-ne'e mak kategoria aas loos. Ya. Ne'e vítima sira-ne'e husi be munisípiu ne'ebé Dili de'it ka? Ami kuaze 500 ne'e, ne'e? Ami kuaze kobre munisípiu 13. Sin. Ya. Kuaze kobre. Ne'e atendimentu ne'e oinsá sira-ne'e, ne'e? Ami atendimentu iha uma mahon, ami rona, parte ida mak primeiru mak ami fó counseling. Counseling. Primeiru, deskulpa, rejista sira-nia kazu. Iha fatin ida mak ami hanaran seletór. Depois, se nia bá uma mahon, iha atendimentu rutin, 24 horas. Haree nia, envolve sira iha atividades oioin ne'ebé mak uma mahon halo ba sira, fornese ba, mak iha counseling individuál, iha counseling grupu, iha mós treinamentu ba sira, ita fasilita treinamentu, diskusaun amigavel ho sira, ita mós fasilita sira atu sai halo viajen ki'ik ida iha liur, labele iha de'it uma mahon, mas sira halo reflesaun ida ba sira iha liur. Ita iha terapia, ita mós akompaña sira ba iha tratamentu saúde. I ita-nia sobrevivente barak mak bá hela iha ne'ebá mós, ami akompaña ba ho isin-rua, ami mós tenke akompaña sira to'o partu iha ospitál. Depois seluk maka akompaña sira ba prosesu kazu sira-nian, iha polísia, Ministériu Públiku, to'o iha tribunál. To'o iha tribunál. Tribunál ne'e mak ita uza tribunál tolu. Tanba tribunál iha Baucau, Suai, ho Dili. Ho Dili. Depois, iha Oekusi mós, iha ka lae? Oekusi, ultimamente ami seidauk atende to'o iha Oekusi, kazu Oekusi, maibé ita simu ita-nia feto maluk sira husi Oekusi. Agora husi be vítima na'in hira 500 pessoas ne'e, ne'e balu karik ninia kazu be hetan ona desizaun finál. Sin. Iha tribunál. Sin. Depois sira-ne'e be sentensa ho tinan hira-hira? Tuir lei ne'ebé iha. Depende ba kazu. Ne'e depende ba kazu. Ne'e sentensa ne'e sempre depende ba kazu, ne'ebé deside husi tribunál. Agora, sira ne'ebé maka akompaña, ami akompaña ba iha prosesu legál ne'e, ba polísia ita iha 73 kazus, mas 70 73. Três. 73. Ita akompaña ba sira iha Ministériu Públiku ne'e, ita akompaña 91 kazus. 91 kazus. Ba tribunál, 43 kazus. Ida-ne'e quer dizer que kuandu tribunál, ne'e desizaun mós hotu iha tribunál. Sin. Balu hetan ona desizaun finál, ka lae, husi tribunál ne'e? I kazu balu mak iha ona desizaun tribunál, i balu sei prosesu adia, hela. Prosesu adia, tanba presiza kompleta tan buat balu. Ya, sin. Agora be ida ne'ebé hetan ona desizaun finál ne'e, ne'e be ba autór ka arguidu ne'e, ne'e sentensa tenke konforme Fokupers ninia be akompaña. Ya. Ita akompaña kazu liuliu ba kazu violasaun seksuál sira-ne'e, ita haree katak ho nia pena ne'ebé maka boot tebes. Ita Ne'e husi tinan hira ba hira? Husi 20 to'o 27 to'o 30 anos. Sin. Ne'e arguidu mós be, ne'e tenke dada iis kedan, ya. Sin. Ne'e violénsia seksuál, no mós iha insestus. Insestu mós iha. Insestu, sin. Sempre ita akompaña ba iha tribunál. Agora, ko'alia kona-ba kazu insestu ninian, iha na'in hira, iha uma mahon ne'e? Ne'e tratamentu hanesan ho sira seluk ka lae? Tratamentu hanesan. Hanesan hotu. Hanesan, hanesan hotu. Ita labele haree katak la. Kuandu se ita konsidera sira ona hanesan vítima. Vítima, maibé ami agora la uza liafuan ida vítima, maibé ami uza liu sobrevivente. Ah, sobrevivente. Sobrevivente, sin. Ok. Entaun, sobrevivente husi be violénsia. Violénsia bazeia ba jéneru, sin. Ah, ok. Tanba bainhira kuandu sira bá iha uma mahon, ami espera katak sira bele sobrevive fila fali husi violénsia ne'ebé mak sira iha. Ida-ne'e labele haluha, la'ós be vítima, ba maluk sira ne'ebé sai vítima husi be violénsia ba jéneru, maibé sobrevivente. Ita tenke hatete katak sira la'ós vítima. Sira tenke sobrevive husi violénsia, sira tenke forsa husi violénsia, sira tenke luta ba violénsia. Survivor, sira survivor. Sira tenke sai autór katak ha'u vítima ona, ha'u labele sai vítima. Ha'u tenke hakotu be hahalok violénsia. É isso mesmo, ya. Ya. Agora, husi be uma mahon Fokupers ninia, klaru ke nia staff. Ya, sin. Staff hirak ne'ebé durante nia servisu iha uma mahon Fokupers ne'e, tanba ita fó atendimentu ba vítima ne'e, ne'e la fasil ida. Ya, sin. Entaun tenke formasaun mós, formasaun espesífiku ida ba sira. Sin. Entaun formasaun espesífiku saida maka durante ne'e Fokupers fó ba iha ninia staff sira ne'ebé servisu uma mahon, fó atendimentu ba iha vítima sira-ne'e? Sin. Kolega sira ne'ebé maka servisu área ida-ne'e, sira, ya, ita bele hatete katak sira iha área ne'ebé maka espesializada ona, além de tuir formasaun, sira mós halo estudos komparativus, depois ita mós tuir treinamentu ne'ebé maka fasilita husi TAF rasik. Husi TAF ne'ebé maka fó treinamentu kona-ba fase, The Asia Foundation, The Asia Foundation, sin. Kona-ba prosesu counseling, terapia, hodi haforsa tan staff ninia koñesimentu, oinsá fó akompañamentu ba ita-nia feto maluk sira, bainhira sira mai ho situasaun ne'ebé trauma, ta'uk, la fiar an, kbiit-laek loos ne'e. Oinsá mak ita bele fortifika fila fali atu sira bele sai husi situasaun ida-ne'e. Agora, husi vítima, deskulpa, sobrevivente. Husi sobrevivente ne'ebé daudaun ne'e iha uma mahon ne'e, tantu husi tinan kotuk ninian, hira mak konsege be reintegra ba iha nia família? Sin, reintegra, sin, ami reintegra lubuk ida ona. Kuandu sira tama mai, sira labele hela iha longu prazu iha uma mahon, loos ka lae? Sin. Ami mós iha kritéria i mekanizmus para atu atende sira atu hela iha uma mahon. Dala ruma, ita hanoin katak ita tau sira iha ne'ebá hanesan, tau depois sira labele sai, sira tenke iha ne'ebá. Mas ita mós presiza haree katak depende ba kazu, depende ba kazu, ami mós haree ba kazu. Depois depende mós ba desizaun sobrevivente. Nia prontu atu sai ona ka seidauk. Se nia kontinua iha ne'ebá, nia sei hela iha ne'ebá. Iha sobrevivente balu maka ami akompaña bele to'o tinan ida, tinan rua. Sin. Uma mahon. Sin, uma mahon. Baibain kuandu be tuir regra ne'ebé uma semana, 2 semanas, ou maksimal ne'e 1 mês ou 2 meses. Mas agora to'o tinan. Sin, to'o tinan. To'o tinan tanba sira rasik deside. Sira rasik deside katak ha'u sei hela ne'e. I balu maka família sira mós lakohi simu, ne'e kontribui ba ida, ba la, até katak, oh, nia nune'e ona, ita família mós, como se diz, la, seidauk prontu, la'ós lakohi simu, lae, seidauk prontu. Seidauk prontu atu simu. Tanba autór da violénsia sei livre. Sei uma hela. Sin, sei uma. Agora, ko'alia kona-ba autór ninian, tanba ita hatene mós katak dala barak liu feto nia sai ona be sobrevivente ba iha problema be violénsia bazeia ba jéneru ninian, maibé feto mak tenke sulan fali duké autór ka suspeitu ne'ebé halo violénsia ida-ne'e. Ne'e husi parte Fokupers ninia be haree ida-ne'e? Sin, tanba ida-ne'e maka às vezes ita hanoin katak ne'e la loos. Ne'e la loos, ne'e buat ida ne'ebé mak la loos. Vítima sai husi uma, nia tenke buka fatin ne'ebé mak repouzu, fatin ne'ebé mak seguru ba nia. Agora, autór husik hela livre, tanba hein prosesu ne'ebé sei la'o hela iha tribunál. Ida-ne'e, la'ós tanba hein prosesu. Husik nia livre, ida be livre husik livre hela, maibé ne'ebé, To'o lei la bele servisu ba nia ne'e lae. Lae, nia hanoin katak lei la iha ba nia. Nia la'o neineik, neineik ba, mas depois lei sei buka nia. Agora, ita ko'alia kona-ba be saida kazu sira ne'ebé lori ona ba tribunál, ba iha tribunál ninian. Durante ne'e konforme husi be Fokupers ninia akompañamentu, ba kazu ida de'it ne'e tenke han tempu semana, fulan, tinan. Sin. Hira, karik tinan, karik to'o tinan hira. To'o hetan desizaun finál ne'e, ne'e. Sin, mas agora daudaun, violénsia seksuál, violénsia seksuál nia la han to'o tinan. Automatikamente nia tenke tama kadeia. Wah. Sin. Depois mak prosesu la'o. Prosesu la'o. Sin. Mas se violénsia doméstika, ne'e, ne'e tanba presiza buat barak, eh? Buat barak, sin, sin. Depende ba desizaun, provas, sin, iya, depende ba rekolla provas, evidénsia sira, iya. Depende mós ba desizaun ka tempu tribunál ninia ne'ebé presiza julga autór sira, sin. Ya. Oke. Ko'alia kona-ba ohin mós dehan be vítima balun ninia família, sobrevivente balun ninia be família be seidauk prontu atu simu sira, mezmu ke sira rekupera. Ne'e tanba saida, i depois ne'e vítima ho kazu saida maka família be la prontu atu simu sira? Sin, ohin ha'u la konsege responde ida-ne'e. Ita iha atividade ida maka reintegrasaun. Ita reintegra fila fali ba sira komunidade. Bainhira kuandu reintegra sira ba komunidade, ita la'ós ba lori sai husi mamá ba fó de'it, lae, la'ós nune'e. Ita iha kooperasaun, ita iha rede, ita bolu sistema rede referál, rede de servisu. Rede servisu ne'e maka ita envolve polísia. Em si, sé maka lidera rede referál ida-ne'e, Ministériu Sosiál i Inkluzaun, Solidariedade. MSSI maka lidera ida-ne'e. Entaun, ita iha kooperasaun, koordenasaun de liñas de servisu hotu, ho rede ne'e inklui mós autoridades lokais, ho família. Ita la'ós lori ba de'it tanba bainhira kuandu reintegra sobrevivente ba iha ne'ebá, ita rasik mós tun ba iha terrenu para haree. Bele ka lae nia mai. Família prontu atu simu, kondisaun ne'e seguransa ona ba nia ka lae. Ita tenke analiza situasaun ne'e halo didi'ak, bainhira ita reintegra. Pois bainhira kuandu reintegra, ita la'ós la'o mesak, ita la'o em rede, rede, rede referál ne'ebé estabelese tiha ona. Agora, depois ita halo fila fali monitorizasaun. Ita kuandu ba reintegra, ita monitoriza fila fali. Atu nune'e nia labele sai nafatin vítima ba dala rua. Ya. Agora monitorizasaun ne'e, ne'ebé akompañamentu, loos ka lae? Sin. Ne'ebé fulan ida? Ami kuandu reintegra, depois de reintegra, ami 2 semanas, ami halo kedas vizita ba sira. 2 semanas, 1 mês, depois vai ba 2 meses, hotu tiha, ita haree katak, ok, nia forte ona, nia komesa envolve ona nia moris iha sosiedade, iha família, ho di'ak, nia komesa ona halo ninia ekonomia ne'ebé mak iha, karik nia fila liman. Ninia atividade loroloron sira nia bele loroloron, ita haree katak, ok, nia bele ona. Entaun, ida-ne'e, ita mós husi no komunidade be hahú simu ona. Komunidade, família mós. Entaun, ita-boot sira komesa be husik ona. Sin. Iha ka lae? Maibé, ami la husik totál, nafatin, kuandu bainhira atividade ruma iha munisípiu ne'ebé mak sira hela, ami sempre envolve sira. Sira sai autór prinsipál atu tama iha sosializasaun. Hodi bele enkoraja fila fali be maluk feto atu sira sai mós autór, hodi ko'alia ba feto maluk sira, karik iha violénsia ruma, imi tenke hatene nia dalan hanesan ne'e. Tenke ko'alia sai, tenke brani, korajen. Tanba sira sai ona feto ida ne'ebé maka brani, feto ne'ebé ita konsidera hanesan nia potensiál ona ba nia moris, nia foti nia desizaun rasik iha nia moris. Entaun nia mós bele sai autór para sai halo mudansa ba iha nia família, komunidade ne'ebé nia hela ba. Sin. Oke. I karik mós durante be, sira iha uma maun ne'e, maluk sobrevivente sira ne'e, sira halo atividade seluk, hanesan be suku karik, ou atividade sira seluk, kreativu sira seluk. Sin. Ami iha ne'ebá, ami iha atividades treinamentu, liuliu hanesan treinamentu ba ai-han, oinsá sira te'in, suku, halo dosi. Atu nune'e, buat ne'ebé mak sira aprende iha uma mahon, sira sai ba, sira bele aplika fila fali sira-nia moris. Ya. La'ós dehan ba tuur, lae. Sira rasik tenke fortifika sira-nia an para sira rasik mós sai ba liur, dehan ha'u forte ona, ha'u tenke buka moris, ha'u tenke buka ha'u-nia vida rasik atu sustenta ha'u-nia moris. Agora, ida-ne'e, kona-ba be, saida, sira aprende tiha ona abilidade be skill balun durante uma mahon ne'e. Agora, oinsá maka sira bele, liuliu kona-ba be finanseiru ne'e, ya. Fokupers mós fornese pakote ki'ik, ita mós hetan apoiu. Entaun, ita apoiu ki'ik ne'ebé maka iha, ita mós fó ba ita-nia feto maluk sira. I grasas a Deus, ami iha ona grupu feto sira, individuál feto sira, ne'ebé maka sira mós fornese ona kampu traballu ba ema seluk. Ne'e ita haree imajina ne'e buat ida ne'ebé maka ita haree progresu di'ak ida. Sira loke sira-nia kampu ofisina, sira-nia ofisina, sira-nia restaurante. Depois barak ona hanesan ne'e, susesu hanesan ne'e. Susesu hanesan ne'e. Grasas a Deus, entaun. La saugati, mezmu ke antes ne'e nia sai be sobrevivente. Sai vítima. Ita sai, oh, ne'e be vítima. Vítima, maibé to'o ikus nia sobrevive fila fali. Sobrevive fali, iya, loos duni. I ikus mai nia sai ema susesu ida, hodi hatudu katak feto bele la'ós mane de'it. Tanba ita hatene, tanba sá mak ko'alia nune'e, tanba ita hatene katak durante ne'e feto maluk barak mak be sai vítima duni husi violénsia bazeia jéneru, i liuliu mak be violénsia doméstika ninian, maibé sira la speak up. I sira la ko'alia sai, i ho razaun ida katak dependénsia, dependénsia ekonomia ba nia la'en ne'e, maka aas liu. Ida-ne'e oinsá, tanba iha mós be kazu barak mak be. Agora oinsá maka be husi parte Fokupers ne'e bele enkoraja ita-nia maluk sira, maluk feto sira ne'ebé, mezmu ke dala barak sira hetan baku, tebe, tuku, hetan raan mós sai, maibé sira nonook de'it. Ita-nia feto maluk barak maka depende, sira dependente ba ekonomia. Às vezes sira hanoin katak violénsia ne'ebé mak sira hetan iha uma laran sira lakohi kesar. Tanba parte ida dependénsia ekonomia, parte seluk maka sira hanoin katak sira-nia oan sira-ne'e atu bá iha ne'ebé. Ida-ne'e fatór ida. Depois ida seluk maka dala ruma sira hanoin katak kultura. Labele, parte ida mak hanesan se mane ne'e fó ona istilah hanesan barlake ne'ebé mak kotu, entaun nia labele sai, nia depende hela de'it ba situasaun ida-ne'e. Ha'u hanoin katak feto tenke forte. Feto tenke forte katak hatete katak ida-ne'e la loos. Ha'u labele depende ba ekonomia ha'u-nia la'en. Mas oinsá ha'u tenke sobrevive husi violénsia ne'e. Ha'u labele moris beibeik iha siklu violénsia uma laran. Nia rasik mak tenke hatete katak ha'u tenke forte, ha'u tenke sai husi siklu ida-ne'e, para ha'u bele buka no hadi'a ha'u-nia moris. Atu nune'e nia mós rasik bele hatudu ba parseiru ne'e katak ha'u durante ne'e ha'u depende ba ó, maibé ha'u rasik mós ha'u bele sobrevive hela husi violénsia ne'e. Loos. Ya. Agora, ita-nia perguntas rua ikus ninian. Ita-boot ninia be mensajen, sei ligasaun ho ohin ne'ebé ita ko'alia daudaun. Oinsá maka liuliu mensajen ba iha be mane sira ne'ebé durante ne'e sai maioria sai autór prinsipál ba iha be violénsia bazeia ba jéneru ninian, oinsá maka sira mós bele iha koñesimentu no konsiente katak hahalok ne'ebé sira halo ne'e, ida-ne'e hahalok krime públiku ninian, hodi sira mós bele halo redusaun, ou bele respeita, ou bele hadomi sira-nia parseiru, nu'udar kriatura Maromak ninian. Mai ita hotu-hotu konstrui pás. Hahú husi indivíduu, hahú husi ita-nia uma laran, iha família. Violénsia ne'e buat ida, aktus ida ne'ebé maka la di'ak. Se bainhira ita konstrui uma-kain ida, ita konsiente katak ha'u-nia uma-kain ne'e sei moris iha felisidade nia laran. Labele rezolve situasaun ida ne'ebé ki'ikoan ida ho violénsia. Tanba bainhira kuandu ita rezolve situasaun ki'ik ida ho violénsia, maka nafatin violénsia ne'e sei buras nafatin uma laran. Presiza kria armonia, presiza kria pasiénsia ba malu, presiza liuliu komunikasaun família ninian importante tebetebes. Tanba violénsia bainhira ita kuandu kuda iha uma laran, impaktu ne'e boot tebes, sé mak lori konsekuénsia sira-ne'e, ita-nia oan sira. Ne'ebé, ba ami, ha'u-nia rekomendasaun ikus ba família sira hotu-hotu, bainhira kuandu konstrui uma-kain, atu harii uma-kain ida, presiza koñese malu, presiza hatene malu ho di'ak. Bainhira kuandu hatene malu ho di'ak, ita konstrui uma laran mós nakonu ho domin, nakonu ho pás. No bele sai autór ba ezemplu, autór ka ezemplu ba família sira seluk ne'ebé tuirmai. Iya. Mensajen mós ba iha be feto maluk sira, liuliu sira ne'ebé ohin ita ko'alia tiha ona katak liuliu sira ne'ebé mezmu ke dala barak sira sai vítima, maibé sira hakarak hili nonook, tanba dependénsia ekonomia ba iha la'en sira, i ne'e mós tanba fatór kultura ninian, oinsá maka sira bele speak up, sira bele be fó sai katak hahalok ida-ne'e, hahalok violénsia ne'e, hahalok ne'ebé la di'ak, i hahalok krime, tanba violénsia doméstika hanesan mós krime públiku ida. Oinsá mak sira bele be ko'alia sai, karik sira la hatene dalan, i oinsá maka parte Fokupers ninian bele be enkoraja sira no bele fó dalan. Ya. Ba feto maluk sira labele ta'uk, labele sente moe, labele sente kbiit-laek. Violénsia la uza, la rezolve buat ida. Maibé ita-nia an mak tenke sai husi situasaun ne'e. Tenke forte, enkoraja ita-nia an, para ita rasik hatete katak violénsia ne'e la di'ak. Ita rasik hatete, bainhira kuandu ita rasik sente katak violénsia ne'e akontese beibeik, ita rasik tenke brani ba hatete ba polísia, lori ita-nia prosesu ne'e ba polísia, ba ema ne'ebé kompetente, atu bele prosesa violénsia ne'ebé mak nia halo. Ba autór, hodi kombate ka, atu labele halo beibeik violénsia. Atu nune'e ita bele hatete katak violénsia Timor bele redús. No ita-nia feto maluk sira bele moris iha pás no sosiedade, no livre husi violénsia. Violénsia to'o iha ne'e ona, lalika hanoin tan ba violénsia ba oin. Oinsá mak ita bele konstrui ita-nia família, ita-nia unidade, liuliu feto sira labele ta'uk atu hatete katak, atu hato'o katak, feto sira tenke brani hatete katak violénsia ne'e mak labele eziste tan iha ita-nia rai. Obrigada. Obrigada mós ba mana nia prezensa hodi partilla ona informasaun kona-ba problema violénsia bazeia ba jéneru, liuliu violasaun, violénsia doméstika ninian, tanba ita hatene katak violénsia doméstika mós hanesan krime públiku ida ne'ebé ema hotu-hotu presiza hakotu siklu violénsia iha ita-nia leet, iha komunidade nia leet. Obrigada dala ida tan. Obrigada mós. Iya. Dadeer di'ak. Di'ak hela. Ko'alia loos. Ne'ebé lalika ta'uk. Di'ak hela. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia, ho ita-nia bainaka iha programa Bainaka Espesiál. I hanesan ita-boot sira akompaña katak violénsia doméstika ne'e hanesan krime públiku ida, no krime públiku, klaru ke nia tenke sentensa, nia tenke hetan pena duni, liuliu ba arguidu ka ida ne'ebé sai autór ba iha violénsia bazeia ba jéneru ninian. I husu mós ba maluk sira, ba komunidade sira, ba sosiedade, i liuliu ne'ebé sira be akompaña no haree diretamente ba aktu violénsia ne'ebé akontese, tantu iha uma laran, no mós iha sosiedade, iha fatin públiku, karik ita-boot sira haree ho matan, bele keixa, bele informa ba autoridade kompetente. Tanba ita labele moris beibeik iha violénsia nia laran, tanba husi ita-nia istória, Timor dala barak ona moris iha siklu violénsia ninian. I tanba ne'e agora to'o ona tempu hamutuk ita fó liman ba malu hodi hakotu siklu violénsia iha ita-nia rai Timor-Leste. Hamutuk ho ha'u Lita Zebelita ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o agradese wa'in i adeus.